Merhaba, nasılsınız? Sufiler birbirine su gibi ol azizim derler. Hiçbir karşılaşma tesadüf değildir kitabında anlatmıştım. Ama bir tekrar edelim, tekrar hatırlayalım. Neden birbirlerine su gibi ol azizim derler? Çünkü suyun bir felsefesi vardır. Hadi bakalım bu felsefeyi takip edelim. Su dağdan akmaya başladığında daima en az direnç gösteren yolu tercih eder. Önüne bir kaya mı çıktı? O kayayla uğraşmaz. Onun etrafından dolanır ve yoluna devam eder. Derler ki, seninle uğraşan insanla hiçbir zaman uğraşma. Uğraşırsan onunla aynı yerde kalırsın. Onu al, yolun kenarına bırak ve yoluna devam et. Suyun diğer bir özelliği ise su daima akar. Bilir ki aktıkça temiz kalacak, aktıkça berrak kalacak. Bazen sular dere kenarlarında küçük birikintiler oluşur, akamazlar. O zaman ne olur? Çamurlaşmaya başlar. Kirlenmeye, pislenmeye başlar. O yüzden su bilir ki aktıkça temiz kalırım. Sufiler derler, bunun karşılığı yenilenmek, yeni bir şeyler öğrenmek, her gün gelişmek ve ilerlemek. Geliştikçe temiz kalırsın, yenilendikçe dosdoğru ve güzel olursun. Suyun diğer bir özelliği ise, su her zaman kendini akışa teslim eder. Çünkü bilir ki her şeyi kontrol edemem. Elinden geleni yaptıktan sonra kendini derenin akışına teslim eder. Çünkü farkındadır. Bütün dereler eninde sonunda okyanuslara akacaktır. Suyun diğer bir özelliği ise su asla değişmekten korkmaz. Bazen yağmur olur, kar olur, buhar olur. Buhar olur çıkar gökyüzüne, yağmur olup tekrar iner yeryüzüne. Su değişmekten hiçbir zaman korkmaz. Ama biz değişimi hep dilimize getiririz. Ama değişim zamanı geldiğinde değişmekten korkarız. Cesaretin olmadığı yerde esaret vardır. Su bize der ki, değişmekten korkma ve yenilen. Suyun son bir özelliğine gelelim. Su daima besler. İnsanları besler, hayvanları besler, bitkileri besler. Bir yerde su varsa hayat vardır. Bir yerde su varsa güzellikler vardır. O yüzden insanlar hep su kenarlarında yaşamıştır eskiden. Ve su her zaman besleyicidir. Her zaman paylaşıcıdır, vericidir. O yüzden tüm bu özellikleri düşündüğümüzde sufiler birbirlerine su gibi ol azizim derler. Ve ben de size su gibi olun azizim diyorum.